الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ТӀаккха тахана كتاب الصيام бохуш долу жайни чу кхаьчча вай, фикъан чохь, وفيه ستة ضوابط, кху чохь ялх правила ю. Хьалхара дерг شروط وجوب الصوم дуьйцуш ду, бехкамаш ваджиб хиларна марха. Маца хуьлуш ду марха ваджиб аьлла, тӀаккха цуьнан бехкамаш. ШолгӀа дерг شروط صحة الصوم, маца хуьлуш ду марха, цуьнан бехкамаш буьйцуш ду хӀинца. ШолгӀа долчун чохь хӀун дуьйцуш ду, марха хиларна бехкамаш буьйцуш бу шуна. КхозлагӀа дерг سنن الصوم, суннаташ мархан, سنن الصوم, мархан суннаташ. ДоьалгӀа дерг مفطرات, марха тена хӀумано дохадойла дуьйцуш ду шуна. ПхоьалгӀа дерг الأيام المستحب صيامها, муьлха деношкахь суннат ду марха кхабар аьлла дуьйцуш ду шуна. ЯлхалгӀа дерг الأيام المنهي عن صيامها, муьлха деношкахь марха кхабар тӀаккха Делан Элчано нахьи дина, ай ма кхаба аьлла. Цунах лаьцна дуьйцуш ду шуна. ХӀинца матнан чу доьлхуш ду вай, хӀинццалц ма деша, матн йоьшур ю вай, матн бохург ду вай элира, тӀаккха жимма язйина матн, цунах вай, тӀаккха матн олу Ӏарб маттахь аьлча, вай маттахь муха хир ду иза? Скелет. Скелет, да? Дика ду. А? شروط وجوب الصوم خمسة. شروط, бехкамаш ваджиб хиларна марха пхиъ бу шуна боху. دخول الشهر, мархи бутт дӀаболабалар. Ай, хьо мархи бутт кхана бутт болуш бу аьлча, тахана суьйранна хоа вайн обычно дуьйна бутт хьакхаьтта олий. Иштта марха тӀаьхьа хуьлуш ду бусалба нахана. الإسلام, бусалба динехь хилар и саг дуй хьуна, и саг, и зуда дуй хьуна, царна тӀаьхьа хуьлуш ду марха кхабар. البلوغ, тӀаккха 15-ра валар олу вай цунах البلوغ аьлча. العقل, хьекъал чохь хилар, и бехкам бу хьуна кхин. ЛугӀатехь ша марха бохург ду, имсак бохург ду Ӏарб маттахь. Имсак, ай сацара, яам ца юуш, хи а ца молуш, тӀаккха Дала шена хьанал йина зудчух а ца кхеташ, сацар цунах, оцунах савм олу. ИстӀилахьан шариӀатехь, истӀилахьангахь савм бохург ду. هو التعبد لله بالإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس. هو التعبد لله, АллахӀан Ӏибадат дар ду иза боху и марха, بالإمساك, сацарца, عن المفطرات, марха дохуш долу хӀуманашах. من طلوع الفجر الصادق, бакъ йолуш йолу Ӏуьйра хан юй, цу тӀе дӀадоладелла, إلى غروب الشمس, малх чу буззалц йолу хенахь, марха кхобуш, марха хьайн догӀа ца деш, оцунах олу хьуна боху марха. АллахӀа Къуръан чохь аьлла: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. شهر رمضان, мархи бутт бу-кх иза боху, оцу баттахь АллахӀа доссийна Къуръан. Стенна доссийна боху ша Дала? هدى للناس, массо а нахана, ца боху бусалба нахана деккъа, массо а нахана нийса некъ боссийна бу боху Дала Къуръан чохь. وبينات من الهدى, билгалонаш ма ю оцу нийса новкъа тӀехь. Хьо нийса новкъа хьуна гар ма ца тоьа элира, кхой элирий? Нийса некъ ган а гина тӀевогӀу нийса некъа тӀе. ХӀинца цу нийса некъан чохь дӀаваха хаа деза хьуна. Кхетий вай? Нийса некъа дӀаваха хьуна муха хуур ду? ХӀа? Хьуна бевзачу хуур ду-кх иза. Ахь и ца Ӏамийча и нийса некъ хьуна бевзар бац хьуна. Хьуна и гар ца тоьа, и нийса некъ цу тӀевалар ца тоьа хьо, хӀинца хьуна Ӏилма хила деза хьуна цу нийса новкъа тӀе дӀаваха. Вай элира ламазан бехкамаш бу-кх аьлла. Вай элира закатан бехкамаш бу-кх аьлла. Уггаре деза долу хӀума хӀун ду вай? Ла илахӀа иллаллахӀ ду-кх. Цуьнан тӀехь бехкамаш хилчахь, ламаз эцарна бехкамаш хилчахь, ламазан бехкамаш хилчахь, арканаш хилчахь, тӀаккха оцу деза долу ла илахӀа иллаллахӀ муха хир дац бехкамаша, арканаша, хьакънаша? Бусалба нахана дукха болчарна оцу ламазан бехкамаш хаьа, деш болу, ламаз деш болу нах бу царна. Царна хаьа ламаз стенна дохадо. Амма ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ бохуш долчу бехкамаш ца хаьа бусалба нахана. Стенна хӀумано дохадо те сан ла илахӀа иллаллахӀ аьлла? Иштта бусалба нахана хаа деза-кх шайн низам, шайн дахаран низам. Марха муха кхаба деза хаа деза бусалба нахана. Цхьаболчарна ца хаьа шайн марха муха духу. Цхьаболу бусалба нахана ца хаьа. Дала цундела боху: «وبينات من الهدى». Нийса новкъахь билгалонаш ю боху Дала. Ай билгал даьккхина хӀумаш ду-кх боху цу некъа тӀехь. «والفرقان», башхало еш харцон бакъонна тӀехь дуй хьуна. Мархи бутт бу-кх иза иштта. Оцу баттахь хьо нислуш ца хилчахьа, муьлхачу баттахь нисло вала саг? «فمن شهد منكم الشهر», шух нагахь санна дийна а волуш, новкъа ваьлла а воцуш, цомгуш волчу валахь цхьаъ дуй хьуна оцу мархи баттахь, боху Дала. «فليصمه», кхобийла цо и мархи бутт. АллахӀа тӀедиллина-кх, фарз дина-кх. «فليصمه» аьлла. Фарз дина тӀедиллина-кх АллахӀа. ТӀаккха аят, хьадис шорта ду оцу хьокъехь лаьцна дохуша, делахь матнанга юхадоьрзур ду вай, гена ца даха матнах. «القدرة عليه». ХӀинца бехкамаш бу элира-кх вай и марха кхабарна. ХӀинца кху кхузахь хьахош бу тӀаьххьара бехкама: «القدرة عليه», ницкъ кхочуш хилар и кхаба. Хьо новкъа ваьлла валахьа, хьан ницкъ ца кхача там бу. Пайхамарс аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь: «ليس من الصيام في السفر، ليس البر من الصيام في السفر», аьлла. Марха кхабар дац хьуна, аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано, новкъа ваьлла волчу хенахьа, Далла муьтӀахь хиларх дац хьуна боху ахь марха кхабарх. Маца аьлла ду иза хьадис? Цхьа саг дуй хьуна, вурудул хьадис олуш цхьа Ӏилма ду-кх. Хьадис муьлхачу моментехь аьлла ду хаа деза-кх хьуна. Хьадисан Ӏилма декъалуш ду-кх. Муха декъалуш ду аьлла, хӀинца дуьйцур ду шуьга. Цхьаъ цаьрах мусталахӀул хьадис олуш ю. Терминологиш ю, хьадисийн терминологиш ю. ТӀаккха дуй хьуна дохуша иснадул хьадис, риджалул хьадис Ӏам ду, масалан. ТӀаккха хьадисийн иснад Ӏам ю. Юха цул тӀаьхьа и риджалаш изучать бо, и нах изучать бо, джархь ва таъдилан олу Ӏилма ду юха кхозлагӀа дохуш. Юха дуй хьуна шархь ду хьадисан хаа дезаш. Юха ду дуй хьуна вурудул хьадис хаа деза хьуна кхин. Юха тарихул хьадиса олу Ӏелам нах кхин цунах. Иштта оцу хьадисах лаьцна хьуна хаахьа, хьо хьадисовед валахьа, хьуна динах боккха кхетам хир бу хьан, боккха кхетам, чулацам хир бу хьан тӀаккха. Вурудул хьадис бохург ду вай, хьадис деана бахьана. Ткъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш сафарехь болчу хенахь, шаьш новкъахь болчу хенахьа, цхьа сахьабичун марха хилла багахь. Цуьнан и марха дохадан лууш ца хилла. ТӀаккха вежа хилла-кх иза дуй хьуна, хьагална, мацална дуй хьуна, вежа хилла-кх иза. ТӀаккха сознание потерять йина дуй, хьекъал чуьра ваьлла. Цу меттиг аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Далла муьтӀахь хилар дац шуна марха кхабар хьо новкъахь волчу хенахь аьлла. Маца ду иза аьлла? Хьо холчу хӀоттуш, хьо хӀаллаквеш, марха ма кхаба боху хьоьга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайн ницкъ кхачахь кхаба, амма ницкъ ца кхачахь хьо хӀаллаквеш ма кхаба боху хьоьга. Иштта аьлла ду шуна иза. الضابط الثاني, хӀинца ницкъ кхачар кхийтирий вай? Зудчунна тӀехь дуй марха кхабар и цӀена йоцучу хенахь? ТӀехь дац. Ламаз дан тӀехь дац цуьнан, марха кхабар тӀехь дац цуьнан. Зудчунна тӀехь дац. Дала ша даздина долу фарзаш дуй хьуна тӀера ойбуш зудчунна, тӀаккха бусалба наха къинхетаме хила беза зударшна цу заман чохь. Цу заман чохь цӀена йоцучу хенахь зуда бусалба нах къинхетаме хила беза. Зударшца оцу хьолехь йолчу хенахь цо хӀуъа ала там бу шуна. Хьекъал чуьра йолуш хьал хуьлу шуна, оьгӀазйоьду иза. Хьал дика дац цуьнан. Оцу зудчун хьал дика ца хуьлу. Оцу массеран чохь хила там бу и зуда, и йоӀ, тӀаккха цуьнан иштта и хьал деъчахьа, боьрша саг къинхетаме хила везаш ву, шен йишицани, шен йоӀцани, шен зудчунцани, шен нанцани. ТӀаккха цхьаверг ду, шен зудчунца къинхетаме хуьлу, амма вуьш бицбо цо. Иштта хила ма ца веза бусалба саг. ТӀаккха зуда зудчунца дика хила веза. ТӀаккха важа болу зударшца дика хила веза шуна. Уьш вай бу шуна, ша берш. الضابط الثاني. الضابط الثاني, шозлагӀа йолу правило: شروط صحة الصوم ستة. Ялх бехкам бу хӀинца марха хьан хилар, сиххьат. Хьоьгара Дала и марха къобалдан хӀинца ялх бехкам бу боху. الإسلام, ислам динехь хилар, العقل, хьекъал чохь хилар, التمييز, къастадеш хилар, хьо голодовка еш ву или марха кхобуш ву аьлла. ТӀаккха النية, ният хьан хилар и марха кхабар, انقطاع دم الحيض, зудчунна беттан Ӏадатах и цӀена хилар. Амма и зуда лийчан йоцуш мегар дуй цуьнан марха дӀадоладан, цӀана елла-кх и цӀеххьана дуй хьуна Ӏуьйра хенахь хӀинца. Да, дӀадолийр ду-кх цо ният а дина шен марха. Лийчан яцахь иза. Кхийтирий вай? Беттан Ӏадатах лийчан яцахь, амма хаьдданчул тӀаьхьа, дӀадаьллачул тӀаьхьа беттан Ӏадат, марха дӀадолийр ду цо. انقطاع دم النفاس, иштта бер дина доьзалхо винчул тӀаьхьа, цӀий хуьлу зударшна дохуша, и дӀахаьдинчул тӀаьхьа зудчунна тӀехь хуьлуш ду марха кхабар. Цул тӀаьхьа الضابط الثالث, кхозлагӀа правило. Бисмилла. الضابط الثالث, кхозлагӀа правило: سنن الصوم ستة, суннаташ мархангахь долу. Ахь марха кхобуш хенахь, хӀун суннаташ ду вай лардан дезаш? تعجيل الفطر, сихонца марха дастар, тӀаьхьа ца тоьттуш. تأخير السحور, таъхир, тӀаьхьататтар сухьур мелла а. ТӀаккха сухьур бохург ду, Ӏуьйкъучу хенахь юуш йолу яа муьшна тӀаьхьататтар. زيادة في أعمال الخير, марха кхобуш хенахь, мархи баттахь дика Ӏамалш, цхьаллиг цхьаъ царах ца юьтуш, хьайн ма хуьлу дуй хьуна, хьайн мел йовзуш йолу дика Ӏамалш алсам яха. Иштта, وقوله إذا شتم, аьлла ду-кх дуй хьуна, нагахь санна хьуна цхьаъ шатмехь, Ӏоттарехь, кхоссарехь, или дуй хьуна хечашехь, хуьлу-кх, масалан, дуй хьуна, дов деш цхьаъ хуьлу хьуна, чугӀерташ цхьаъ хуьлу хьуна. Ахь хӀун ала деза? إني صائم, со марха кхобуш ву, сан бакъо яц ала деза ахь. Иштта хӀун суннат ду кхин алар? ДуӀа дар عند الفطر, марха достучу хенахь, хи малли, я финик кхалли, АллахӀига дехар доӀа дар. Ша марха и Дела хьахор ду-кх, цӀелла ден Дела хьахош ву-кх хьо хӀинца ахь марха кхобуш хенахь. Хьо ламаз деш Дела муха хьахо ахьа, иштта ахь марха кхобуш хенахь, хаийла хьуна, Дела хьахош вуй хьо. Иштта деза ду-кх и марха. Цундела аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа аьлла: والصوم لي, аьлла, وأنا أجزي به, аьлла АллахӀа. Марха шен ду, аьлла АллахӀа. Ша бийр бу боху цуьнан бекхам шегара. Деза дуй иза? ИншаАллахӀ, вай йина цхьа ролик ю оцунах лаьцна, ролик аьлча, лекция яра йина через Zoom Украине. Дала мукъалахь, цхьаммо кечйина чу кхуссур ю шайн аьлла YouTube чу. ТӀаккха цул тӀаьхьа الفطر على رطب, суннат ду хьуна тӀеда финикаш яц, и финикаш кхаа декъе екъалуш ю шуна, финик аьлча, хурма олу вай цунах кхин. Тамар муьлиг ю, якъаеллиг ю шуна. РутӀаби тӀедиг ю шуна. Оцу дитта тӀехьа хьалайолчу хенахьа оцунах хӀун олу, балахь олу шуна. Свежий йолчу хенахь. Юха уьш и кӀаддила йолу-кх иза, мармелад санна кӀаддалой иза, цу меттехь цунах рутӀаб олу шуна. Юха и финикаш хьа а оьций якъа буьйлу-кх, цунах тамар олу шуна. Уьш кхоъ дуй хьуна финикаш ю шуна, уьш хьалаш хийцалуш. ТӀаккха и финикаш сарташ ю шуна, шортта дуй хьуна, 20 с чем-то сортов ю шуна финикаш, цхьа сорт яц шуна. ТӀаккха езачо дуй хьуна Ӏаджва юийла, езачо дуй хьуна суккари юийла, шайн ялахь суккари юийлаш, кхин еш юийлаш. على رطب, свежий йолуш ю финикаш муьлиг ю хаьий шуна вай элира, рутӀабаш, уьш ша кийрана дика еш ю шуна. Уьш именно рутӀабаш ю, и кийрана дика ю, цо ла а ло оцу кийро дика. Цундела боху шуна. Нагахь санна хьан рутӀабаш яцахь, فإن عدم فتمر, хьан нагахь санна и свежий финикаш кӀедеш яцахь, فتمر, якъаелла финик яц, иза юур ю ахь. فإن عدم فماء, нагахь санна хьан иза а важа а яцахь, хӀун дийр ду ахь, хи мер ду ахь боху. Иза суннат ду-кх иза. И дерриге а вай хӀинца дийцинарш суннат ду-кх. Оцу дегӀанна сахар йоккху цо, шекар ца тоьа оцу дегӀанна. Оцу финик чохь шекар дац. Ну, цу чохь хьан дуй хьуна шекар чулаьцна долу чулацам болуш ю и финик. Цхьаболу Ӏеламнах олу, научный агӀор доказывать деш, финик чу йогӀуш 55 фруктов ю боху Ӏеламнах. Кхетий шу? ИӀжаз дуьйцучехьа, Делан элчано, Дала хӀунда хьахийна вайна иза? Дала и Марьямига «هزي بجذع النخلة» аьлла, хӀунда ластаде аьлла Дала и пальма? Бер деш йолчу Марьямига, Ӏалайхиссалам, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и пальма ластаде аьллачехьа, и тӀе а кхетта цо пальма ца лестиний, доьзалхо веш йолу зудчуьнга далур ма дац иза, бахьана де аьлла Дала. ХӀун хир ду аьлла, رطبا, финикаш южур ю аьлла. Муьлш? ТӀедеш, кӀедеш. Бер дан ма диннехь кхаллеш ю иза, иза цуьнан дуй хьуна восстановление хилийта хӀу цӀий дӀадаьлча дуй хьуна гӀелъелла ю иза. Кхетий вай? Юха хьадаьлла дуй хьуна свежий хи ду дуй хьуна, цӀена хи, шовдан хи, и мала аьлла цуьнга. ТӀаккха مفطرات سبعة, хӀинца йоьалгӀа правило ю шуна, الضابط الرابع, йоьалгӀа правило, марха догӀуш ворхӀ хӀума ду шуна боху. مفطرات мел хӀума ду? Марха догӀуш. ВорхӀ, хоттур ду шуна, кхечу уроке даьккхича. الأكل أو الشرب. Юуш йолу хӀума хуьлийла иза, молуш йолу хӀума хуьлийла иза. Ӏамдан, хаа хууш. Ца хууш аса хи мел яккхара така дуьззина. Марха дугӀий сан? Ца дугӀу. Ца хууш яа ма йи-кх ас. Марха дугӀий сан? Ца дугӀу. Ӏамдан, хуушшехь яара а, малар а догӀу ду боху. ТӀаккха الجماع عمدا, зудчуьнца чам эцарш, тӀаккха цо марха дохадо. ХӀинццалц хьанал хилла яа ма а, хи а хӀинца хьарам ду кху мархи баттахь. Мархи баттахь. Иштта зуда хьарам хуьлу кхунна дийнахь. Дийнахь, но не буьйсанна. Иштта доводаш ца яле вай, дах ца делтархьама, вежарша, аьлла дела вайга. القيء عمدا, Ӏаьттор специально ша Ӏаьттавайтар, тӀаккха иза а дуй хьуна марха догӀуш ду хьуна. Кхетий вай, ца хууш Ӏаьттор марха догӀуш дац шуна. الاستمناء, шен дегӀа чуьра дуй хьуна доьзалхо хуьлуш долу хи арадаккхар ша бахьана деш, зудчо я боьрша саго а дуй хьуна марха догӀуш ду хьуна иза. العزم على الفطرة, على الفطر, то есть. العزم على الفطر, ахь намеренинехь марха дохадо ас аьлла, цо марха дохадо хьан. Решение ма елахь ас иза марха дохадо аьлла мархи баттахь. الحيض والنفاس, кхин хӀун ду марха дохуш долу хӀума? Ӏайд, хьайд хӀун ду? Беттан Ӏадат ду-кх и зударшин. ЦӀанлуш и зуда ду, зудчун кийра цӀанлуш Дала иштта кхоьллина ю-кх и зуда. والنفاس, иштта доьзалхо винчул тӀаьхьа догӀуш долу цӀий бахьана долуша зудчунна марха хуьлуш дац хьуна, догӀуш ду хьуна. الردة, Делах валар царна, цо керстанал дахь Делах волуша, тӀаккха а цуьнан марха догӀуш ду хьуна. Цуьнан Ӏамалш ерриге юхуш ю, цуьнан марха а догӀуш ду, хӀунда аьлча вай ма-аллара хьалха дуй хьуна риддат дича, керстанал дича, ширк дичахь, марха догӀу цуьнан, кхин йолу Ӏамалш юху цуьнан. الضابط الخامس, пхоьалгӀа правило. الأيام المستحب صيامها تسعة. الأيام, денош суннат долуш марха кхабар исс ду хьуна боху. يوم ويوم боху. Через день, цхьана дийнахь кхобуш, вукху дийнахь достуш. Иштта кхабар صيام داود олу цунах. Дауд-пайхамаран марха кхабар суннат ду хьуна боху. Ахьа хӀора дийнахь марха кхабар суннат дац хьуна боху иза. Иза Делан Элчан суннатана дуьхьал догӀуш ду иза. ТӀаккха Дауд-пайхамаран марха суннат ду кхабар. Юха оцу хӀораммо хӀуманна дуьйцуш далилаш ду шуна, делахь уьш Ӏад дуьтуш ду. يوم عرفة لغير الحاج. Хьаж деш воцуш волу саг вуй, цӀахь волуш волу сагана Ӏарафат дийнахь марха кхабар суннат ду хьуна боху. تاسوعاء وعاشوراء, Мухьаррам баттахь. Ӏарафат де муьлха бутт бу иза? Хьаж бутт бу-кх иза, Зулхьиджа олуш бу бутт. تاسوعاء وعاشوراء бохуш болу ши де ду-кх Мухьаррам баттахь. ХӀинца хӀара Зулхьиджа дӀабаьлчахь тӀебогӀуш болу бутт муьлха бу? Мухьаррам бу шуна. Оцу Мухьаррам баттахь ТасуӀа, девятый день, 10-й день, иссолхий, иттолхий дийнахь марха кхабар суннат ду шуна. الاثنين والخميس. Понедельник, четверг марха кхабар суннат ду шуна. Понедельникехь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вина, والخميس, Дала оцу пӀераскан буьйсанна хӀун доссина? Къуръан доссина. Цундела и ши де деза лоруш ду, оцу шина дийнахьа Ӏамал яр деза лоруш ду, оцу шина дийнахьа маликаш догӀуш ду, стигалара вай кӀирнахь хьаьгна долу къа хьагулдо цара. И хьагулдой АллахӀ волччиг стигала хьалагӀо цара. АллахӀ Ӏарш лекхахь ву, АллахӀ волччиг хьалагӀуш ю вай дика Ӏамалш. ويصعد الكلم الطيب боху АллахӀа Къуръан чохь, дика дош Делега хьалагӀуш ду. Дика дош, дика йолу Ӏамал муха гӀуш яц? ХӀора дийнахь Ӏуьйранна ламаза хенахьий, малхбуза ламаза хенахьий, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьий. Цундела шен хенахь деш Ӏуьйра ламаз а, шен хенахь деш малхбуза ламаз лардан дезаш ду и хенахь, маликаш ду оцу хенахь догӀуш, дийнахь йина йолу Ӏамал, буьйсанна йолу Ӏамал хьагулъеш. Буьйсанна Ӏамал Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀагӀо цара, дийнахь йина йолу Ӏамал суьйранна дӀагӀо цара, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа маликаш дан хьалагӀуш ю АллахӀ волччиг. КӀирнахь йина йолу Ӏамалш вай ма-аллара понедельник, четверг хьалагӀуш ю маликаш. Иштта ТасуӀа, Ӏашура маца ду? ТасуӀа, Ӏашура Мухьаррам баттахь ду шуна. ТасуӀа, Ӏашура Мухьаррам баттахь ду шуна. Ӏашура де хӀунда ду иза? Дала Нухь-пайхамар кӀелхьарваьккхина де ду иза. Дала Муса-пайхамар кӀелхьарваьккхина де ду и бану Исраилшца. Цундела деза де ду иза. ТӀаккха иштта матнангахь боху вай. ستة من شوال, ялх де мархи бутт фарз болуш болу дӀабаьллачул тӀаьхьа, шаввал бутт бу цул тӀаьхьа бохуш. Оцу шаввал баттахь ялх де кхабар суннат ду шуна. ТӀекӀ-тӀекӀал кхобийла аша цхьа де Ӏийд дӀадаьллачул тӀаьхьа, я кхо де дӀадаьллачул тӀаьхьа, я тӀекӀ-тӀекӀал ца кхобийла аша, оцу баттахь муьлххачу дийнахь кхабар суннат ду шуна иза, ялх де кхабар шаввал баттахь къаьстина. العشر من ذي الحجة. Зилхьиджа баттахь оцу 10 дийнахь, ай, исс дийнахь бохург ду иза, оцу деза 10 дийнахь, вай олучу хенахь, и исс де марха кхабар суннат ду шуна. الأيام البيض, 13, 14, 15 деношкахь марха кхабар. غالب المحرم, мухьаррам болуш болу бутт дукхахберг кхабар. غالب شعبان, дукхах болу шаӀбан бутт кхабар суннат ду шуна. Шабал бутт кхабар бу ца боху. ТӀаккха الضابط السادس, ялхолгӀа правило хӀун ю мархах лаьцна: الأيام المنهي عن صيامها ثمانية. Ялх дийнахь марханаш кхабар Делан Элчано нахьи дина-кх, ма кхобийла аша аьлла. العيدان, ши Ӏийд долчу хенахь, гӀурбан Ӏийди, тӀаккха мархи Ӏийди долчу хенахь, Делан Элчано марха кхаба ца магийна-кх вайна. Мегаш дац кхаба. أيام التشريق, мархи баттахь доцуша хьаьж бутт олуш бу-кх вай бутт, беза бутт. 11-й, 11-гӀа, 12-гӀа, 13-гӀа денош أيام التشريق олуш ду уьш, оцу кхаа дийнахь марха кхабар нахьи дина ду-кх, мегаш дац-кх. إلا لمن لم يجد الهدي. Нагахь санна хьуна хӀади карийна яцахь, хьо цигахь волчу хенахь урс хьакха, цу меттиге ахьа кхабар ду. يوم الشك. إلا لمن لم يجد الهدي. ХӀади карийна яцахь аьлла. ТӀаккха кхузахь хьахадо шуна далил: عن عائشة وابن عمر قال: لم يرخص في أيام التشريق. أيام التشريقехь магийна дац أن يصمن إلا لمن لم يجد الهدي. Ӏайшас дийцина ду хьадисанга, яра хьадис Бухарис дийцина ду шуна. ХӀади карийна яцахь, тӀаккха цо и кхобар ду баха. Эцу кхаа дийнахь. Амма цул тӀаьхьа أيام الشك бохуш долу де ду-кх. أيام الشك муьлха денош ду уьш? Шек волуш мархи бутт бу я бац бохуша, оцу хенахь марха кхаба мегаш дац шуна. يوم الجمعة, пӀераскан дийнахь марха кхаба къаьстина мегаш дац шуна. Къастадина пӀераскан де. منفردا, деккъа къастийна пӀераскан дийнахь мегаш дац марха кхаба. Иштта мегаш дац марха кхаба يوم السبت منفردا, деккъа субботехь марха кхаба мегаш дац шуна. Иштта يوم الأحد аьлла ду шуна, кху чохь кху ца даладо, делахь а дуй хьуна ду шуна иза. صوم الدهر, цхьалла шарахь, дийнан шарахь дуй хьуна марха кхабар, иза мегаш дац шуна. صوم المرأة وزوجها حاضر, зудчо суннат марха кхаба мегаш дац шуна, цуьнан цӀийнан да цӀахь волуша, بغير إذنه, зудчунна, зудчо ай хатта ца гӀош шен цӀийнан дега марха кхаба мегаш дац, غير رمضان, фарз долуш долу Рамадан бутт боцург. Суннат долуш долу хӀума зудчунна дан йиш яц, гой шуна, марха кхаба йиш яц цунна цӀийнан дега ца хоттуш. Амма фарз дан йиш ю цунна. صوم عرفة, Ӏарафат дийнахь марха кхабар, للحاج, хьаж деш волчу стагана, إلا لمن لم يجد الهدي. ХӀади цуьнан каруш яцахь, цуьнан мегар ду, амма Ӏарафат дийнахь хьанна мегаш дац, хьажа цӀахь волуш волу стаг вуй, цуьнан марха кхабар дика лоруш дац, нахьи дина ду-кх, хӀунда цуьнан ницкъ оьшуш дела, зикар дан, доӀанаш дан. Кху тӀехь чекхдевр ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.